تمتد منطقة الساحل على آلاف الكيلومترات من صحراء دول الميدان الجزائر، موريتانيا، النيجر ومالي. ومع تفاقم الوضع في المنطقة التي أصبحت ميدانا حرا للجماعات الإرهابية والجريمة المنظمة، عكفت دول الميدان منذ عام 2010 على تنظيم لقاءات تشاورية هامة بهدف التنسيق فيما بينها وتقييما للتعاون على الصعيدين الأمني والتنموي. ومع تفاقم الأزمة في شمال مالي تحولت المنطقة إلى قنبلة موقوتة تتطلب تكثيف التشاور، وتسعى دول الجوار إلى إيجاد حل توافقي يحفظ للمنطقة أمنها وسلامة شعوبها من خلال تكثيف اللقاءات والمشاورات. وفي هذا الإطار جاءت الجولة الإقليمية للوزير المنتدب المكلف بالشؤون المغربية والإفريقية عبد القادر مساهل المرفوق بمسؤولين سامين في وزارة الدفاع الوطني إلى دول الميدان. والمحطة الأولى كانت موريتانيا، والتي استقبل فيها مساهل من قبل الرئيس الموريتاني محمد ولد عبد العزيز، الذي تسلم رسالة شفوية من فخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة. هذه الرسالة تدخل في إطار تعزيز العلاقات الثنائية التي تعيشها الجزائر وموريتانيا الشقيقة. وثانيا كانت لنا فرصة لتبادل تحاليل حول الأوضاع التي تعيشها منطقتنا وبالخصوص منطقة الساحل وكذلك الوضع في مالي. مساهل كانت له جلسة عمل مع وزير الخارجية والتعاون الموريتاني حمادي ولد باب ولد حمادي بمشاركة وفدي البلدين لدراسة وبحث السبل لحل الأزمة في مالي، وكان التوافق والتطابق التام في الآراء. نحن بكل وضوح جزائر وموريتانيا مع محاربة الإرهاب والجريمة المنظمة بكل الوسائل والحوار لحلول مشاكل الشمال في إطار مفاوضات ما بين الذين يرفضون الإرهاب والجريمة المنظمة والذين يرفضون التقسيم المالي، وهذا في إطار ما بين الماليين الذي نزكيه كجزائر وموريتانيا. نحن معنيين قبل أي طرف بأمن وباستقرار مالي، لأنه جزء من أمننا الوطني. واتجاه الوضع الحالي موقفنا كما أشار أخي وزميلي عبد القادر سهل متطابق تماما. نحن ندعم حوار سياسي بين الأطراف المالية، بين الحكومة المركزية والحركات التي تطالب بحقوق الأقليات الإثنية والعرقية في شمال مالي، ونحن من جهة أخرى نعارض بشكل تام ومطلق المجموعات الإرهابية والجريمة المنظمة بكل أشكالها. إلى باماكو، المحطة الثانية في زيارة مساهل إلى المنطقة، حيث كان في استقباله وزير الشؤون الخارجية المالي نياما كوليبالي. Il est évident qu'un pays comme l'Algérie ne peut pas rester indifférente aux problèmes auxquels est confronté le Mali frère, surtout dans ces circonstances. Donc nous sommes à l'écoute et nous sommes également dans le cadre de cette coopération qui existe entre les pays du champ. Donc engagés, pas d'aujourd'hui, on n'a pas découvert la menace aujourd'hui, parce que certains disent que les problèmes, c'est des problèmes récents. C'est vrai, il y a eu une situation qui s'est compliquée, mais il est évident que nous avons toujours travaillé ensemble à combattre ces fléaux qui sont le terrorisme et le crime organisé. Et nous avons toujours été à l'écoute des problèmes auxquels est confronté le Mali frère en termes d'équilibre et en termes de prise en charge des populations du Nord. Nous sommes à l'écoute du discours aussi de nos frères maliens, que ce soit dans la recherche de la paix et de la solution aux problèmes auxquels ils sont confrontés. Bien sûr, la paix et la solution, nous avons pris acte qu'elle doit se faire avec les représentants du Nord qui rejettent toute idée d'indépendance ou de sécession. Pour nous, l'intégrité territoriale du Mali est sacrée, mais également en même temps tous ceux qui rejettent toute relation avec le terrorisme et le crime organisé.
الوفد الجزائري عقد لقاءات هامة مع مسؤولين في مالي، وكان التأكيد على تبادل التحاليل والمعلومات من أجل إيجاد حل سريع يرضي جميع الأطراف دون المساس بوحدة التراب المالي. Nous vous écouterons avec beaucoup d'attention, beaucoup d'intérêt. Et compte tenu des circonstances qui nous préoccupent au Mali, nous pensons que de cette visite devront sortir des décisions importantes qui nous permettront d'avancer dans la résolution de la double crise politique et militaire que nous vivons. L'Algérie ne peut qu'être aux côtés de toutes les volontés, qu'elles soient nationales au Mali ou régionales, pays du champ, CEDEAO, Union africaine, internationale, qui, comme nous, travaillent à la préservation de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale de ce grand pays. L'Algérie travaille avec tous ses partenaires parce que nous considérons que pour nous, l'intégrité du Mali n'est pas négociable. الوزير الأول المالي موديبو ديارا أكد أن بلاده مستعدة دائما للتفاوض. La négociation, bien sûr, nous l'avons toujours demandé, nous l'avons sollicité. Moi-même, j'ai publié mes numéros à tout ce que cela peut intéresser et j'attends toujours des appels. Un dialogue direct entre Maliens. الوزير المالي أكد أن الحوار هو مع الأطراف التي تنبذ الإرهاب وبدورهم ساهل أكد على استعمال كل الوسائل بما فيها القوة ضد الإرهاب ومنظمات الجريمة المنظمة. Mon pays est confronté à des difficultés et face à ces difficultés, le peuple malien à travers son gouvernement a fait le choix, n'est-ce pas, de débarrasser le pays d'une part des terroristes et des narcotrafiquants, tout en voulant établir très rapidement des canaux permettant de dialoguer avec nos frères, qui sont nos frères du MNLA et nos frères de Ansardine. Vous trouverez l'Algérie à vos côtés dans ce que vous avez dit comme recherche de dialogue avec tous ceux qui, enfants de ce pays, et je parle particulièrement des enfants du Nord, décrochent, vous m'excusez du terme, de tout ce qui est lien avec le crime organisé ou le terrorisme, qui sont encore une fois la menace, et cette fois-ci la menace pour les pays de la région et les pays du champ. Mais en même temps, à tous ceux qui parlent d'indépendance ou de sécession ou de division de ce pays. الجزائر أعربت عن استعدادها للدعم والوقوف بجانب الماليين في هذه الأزمة بكل الوسائل حفاظا على أمن هذه الدولة الشقيقة. L'Algérie ne sera jamais indifférente par rapport à ce qui se passe dans ce pays qui nous est cher. Et nous le savons, il l'avait prouvé. Le Mali n'a jamais été indifférent par rapport à ce qu'a vécu l'Algérie, que ce soit pendant sa guerre de libération ou dans toutes les batailles d'édification qu'elle a menées, ou à la lutte qu'elle a menée contre justement ces deux menaces dont vous avez longuement parlé, le terrorisme et le crime organisé. De me permettre de vous remercier et de remercier l'Algérie et le peuple algérien, le peuple frère du Mali, de toute l'aide que vous avez bien voulu mettre à la disposition de notre pays, de l'attention que vous avez accordée et que vous continuez d'accorder à nos compatriotes qui sont chez vous. Et d'ailleurs, cette aide, vous ne l'avez pas limitée à ceux qui sont chez vous. Vous l'avez aussi apportée à ceux qui sont au Burkina, ceux qui sont en Mauritanie et au Niger. المقاربة المالية الجزائرية لحل أزمة مالي تبلورت أكثر في لقاء الوفد الجزائري بالرئيس المالي ديكوندا تراوري.
استقرار دولة مالي من استقرار منطقة الساحل، ولذا تواصل الجزائر جهودها بالتنسيق والتشاور مع دول الميدان، وهذا من أجل تجنب جر المنطقة إلى حرب تخدم مصالح الجماعات الإرهابية ومنظمات الجريمة المنظمة. جمهورية النيجر الشقيقة كانت المحطة الأخيرة في الجولة الإقليمية التي يقوم بها الوزير المنتدب المكلف بالشؤون المغاربية والإفريقية عبد القادر مساهل، حيث كان في استقباله بمطار نيامي وزير الدولة والداخلية والأمن العام عبد لابو، ليعقد بعدها الطرفان مباشرة جلسة عمل مغلقة توسعت إلى وفدي البلدين، وكان الحديث عن سبل تحقيق التنمية وضرورة التنسيق بين دول الميدان لحفظ الأمن في المنطقة. Nous sommes interpellés dans le cadre de la conjugaison de nos efforts pour éradiquer ces deux phénomènes qui constituent une menace sérieuse pour la sécurité, pour la paix et pour la stabilité. Vous constatez avec moi qu'il y a des grands projets, mais tout le monde sait que sans sécurité, tout cela risque d'être difficile à réaliser. Et c'est pour cela que nous devons de trouver les voies et moyens d'assurer la stabilité et la sécurité dans nos différentes zones. لا تنمية في منطقة الساحل بدون استقرار فيها، وأمن مالي من أمن المنطقة. وهنا كانت لعبد القادر مساهل محادثات مطولة مع رئيس جمهورية النيجر إيسوفو مامادو والوزير الأول بريجير أفاني، حيث تم التطرق إلى سبل تعزيز التعاون على المستوى الثنائي والإقليمي. مساهل ذكر أن الجزائر كانت سباقة في خوض تجربة مؤلمة باهظة الثمن، وهنا أكد أنه من المشروع استعمال جميع الوسائل بما فيها القوة للقضاء على الجماعات الإرهابية وما يرتبط بها من الجريمة المنظمة العابرة للأوطان في منطقة الساحل، مع التشديد على ضرورة تجنب أي خلط أو غموض بين سكان شمال مالي أصحاب المطالب المشروعة والجماعات الإرهابية وتجار المخدرات. Il y a une convergence totale. Nous pensons que ce sont deux menaces qui mettent en péril notre région, et il est évident que sur un plan bilatéral, d'abord nous coopérons très bien entre Algérie et Niger, mais sur le plan régional, nous appartenons à ce qu'on appelle les pays du champ. Nous avons nos mécanismes qui fonctionnent et qui doivent donc rester dans le cadre des objectifs que se sont fixés, à savoir l'éradication de deux fléaux qui menacent nos pays. Cependant, dans le cadre des questions internes et propres au Mali, nous concevons en Algérie qu'il est important que les groupes armés qui se trouvent au nord, que ceux parmi les groupes armés maliens doivent faire des choix pour se démarquer définitivement de tout ce qui est relation avec le terrorisme et le crime organisé, et s'inscrire dans une logique nationale dans le cadre de l'intégrité territoriale du Mali pour la prise en charge des problèmes qui se posent aux populations du Nord, et en même temps aux groupes armés qui, eux, réclament carrément l'indépendance. من نواكشوط إلى باماكو ومنه إلى نيامي، جلسات تنسيق وتشاور مكثفة بين المسؤولين الجزائريين وشركائهم في دول الميدان، والأزمة المالية تتصدر ملف النقاش، وهذا من أجل الوصول إلى حل توافقي يخدم الأمن في منطقة الساحل، مواصلة لجهود مكافحة الإرهاب والجريمة المنظمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن ستتوالى سلسلة من الاضطرابات الجوية على مناطقنا